Gomcha. Gomo. Se va con tolovela, boy. What you settle it and cut away. Ntwa eku e pumps. Va trapini muzi we pumps. Va trapini mabodlela matata pumps le nkwa. Etlhelela pumps wena. Loko wo fika pumps e bati ngoma venge ku nchumu. Mara loko wo fika pumps e vulavula hi Jona Post va ta ku trapa futhi. Ntwa eku mana hi sa loko mhleketa entlulini wena. Wena bra we mara mali phela. Entlulini ina yini wena incini nga na xona. Me ana hanyi vutomi bya ka Facebook. Swi swa me a ni swi endli ka Facebook. Lexi ntlulaka hi xona wena ko ma vana la mi fambaka mandla na swin'wetana swo phuva swo swi twa ku honge hwe kahle. Wa swi twisisa? Sukela vutomi bya mina mfumo. Vana kula na vutomi bya mina a ni bi music wa khendla mina. Hambi mani of ka ba music a ntlula mina na problem because a ni bi swo khendla. I yele ka nkuri ku nga fi munhu sweswi birthday ya wena. I ya momisi ku nga fi munhu. Se i la ku zama pumps ku ta fa vanhu pumps. Hi khosi swa swi nga ta tirha kahle. Xin'wana lexi lavaka ku byela xona. Sukela Joe Shirman a ntanga wa wena. Wa swi twisisa? Joe Shirman yi nga endla hoku ze fika kwala n'wi sukeli yo ku ndlela hi Joe Shirman ku nga ku ndlela nchumu. Mfo bela vaseketeri va we album ku huma album yo ba isukela swilo swo tala. Wa swi twisisa? I tshika ku la ku phikizana mina nge phikizana na wena. Mina ndi music wo dya ku yimbelela ma ndi swona sweswo. A na mhaka na swona u ni voni. Hambi ni nga bukiwanga I don't care and futhi no yini no ku vava kwini a ni switwi. Se sukela mina mfo. Isukela mina na life ya mina. Me nta ku twisa ku vava and ani hanyi ka Facebook. Wa swi twisisa? A ma ha ri na mali wena bra wa ya ha ri na mali swilo swa ha fambi ni nghena kwini mina? Ni nghena kwini mina? Mali ya 40,000 leyi mi nga humesa mi ya nyika phorisa rere Mroko a Glen ku festival yi nga endleki. Hayi ku a ni swi tivi na swi tiva. A ni na ntirho na swona a na problem na swona. Wa swi twisisa? Sukela vutomi bya mina ni nga ni toloveli fambela kule na sweswi ta vaviseka. Ku ta boxeka swilo swo tala swa wena ni nga swi tivi swin'wana swi kuma kwihi. Hambana sweswi ti bela tinghoma i va sharp. Loko bya ro hetelela ni nga ku byela nchumu. That's why na ta ku raha ka Caltex hi mhaka sweswiwa. Wa swi tiva i tsutsumini ka Caltex ne hi mhaka sweswo swi ndlaka. Sweswi loko no kuma yi ta suka swa strike se wa ni tolovela. I nga ni ciseteli nge ni koti mina wena. A hi bi tinghoma hi tsakisa vanhu hi ndla sweswiya i tshika ku la ku va against na life ya mina a ni hanyi ka Facebook nga ni toloveli. Wa swi twa? I tlhe sukela Joe a ntanga wa wena. Sukela swilo sweswo mfo. I ndla mavana ho ya mahlweni ma lama ma ndlaku. It's fine ku ha munhu a nga ta ku blame. A wu na mali a wu na nchumu and a swi vuli ku me ni na mali. Mara mina vutomi bya mina a ni hanyi ka Facebook. Wena I hanya ka Facebook. Swi hatla swi tikomba ku a wu na nchumu. Wa swi twisisa? Sukela life ya mina mfo.